Tere tulemast loovuse ja looduse laagri lõpuetendusele Koidu ja Hämariku salapärane kadumise juhtum ööpäevamaal. Ükskord enne muistsel aal, kuskil miskil muinasmaal, 7 maa ja mere taga, maal, mis ajarütmi tagab, juhtunud ennäe imet, lugu selle sisuline. Öösel, kui taevasse tõusnud on kuu, selge on ilm ja vaikinud tuul, näha võid siin-seal siis vilkuvaid tähti, kui pilvede varja, kui pole mähkinud nad endasse kuud ja linnuteed, usud, kui kõvasti imedesse märkad kuu sirbist 2 tähte paremal, üks teistest on hoopis eredam. Seal, just täpselt seal, eredalt blinkiva tähe peal asub ööpäeva maa, kuhu kaasa kutsun teid rändama. Sel maal tagatud on maa ja ilma aja kulg ja kord. Selle eest hoolitseb üks toimekas hord. Öö ja päev, nädal, kuu, aasta, sajand, seal elavad nad kõik, kuid iga asi omal ajal saab teile avatud ja lugu, mis juhtus seal kord, teiega jagatud. Vaata vaid, kuis tegutsevad raasuke, sekund, minut ja tund. Neil suur on vastutusala. 12 tunni kindel järjekord. Viiv ja hetk taime kasvulaval. Kasvatavad mutreid, polte, hammasrattaid erilisel taimelaval. Nad rullivad, lõikavad täpseks kõik nurgad ilm lõpmatul hulgal. Aasta käib aeg-aeg kaemas, kuis nende töö käib. Esimene perepea, keda tutvustama pean, on tegev valitseja ööpäeva maal. Peaminister, härra Tiktak suur, kel uhke ametikuub ja kuldne uur. Tema tööks on hoida pojad, sekund, minut ja tund, vahet pidamata aega tiksuma õiges rütmis. Alati kolmekesi koos, mitte kunagi üksi. Sest nii saab kellamehe poolt tagatud ajamõõdu norm ja ööpäevaringi vahelduv kord. Tal on ka üks poeg, raasuke ja 2 tütrepirtsu, preilid, hetk ja viiv, kuid ärgem tormakem loos ette veel siit. Kes elavad veel seal ööpäevamaal? Ma tutvustan teile rõõmuga. Valguse leedi, hüüdnimega päevasoe, kel 2 tütart ja mõni atsakas poeg. Tema abikaasaks on päikene ise, kes tulitäkkude kaarikul tõuseb taevasse igal koidikul. Poeg kuulsaim on Koit, tema kaksikõde Ao, tädiks keskpäeva leidsak, hommiku udud on naoks, on tegusalt toimekas päevasoe, 12 tundi päev pikk, neid tiktak välja loeb. Öökuningannal hoida töös ööpäevaringi pimedam pool. Teeb seda ta öömusta ja sünke kaaskonnaga koos. Tema tütred Eha ja Hämarik, poeg tuntum teistest vast videvik. Lisaks 7 tähesõelapiigat, kel laubal on täht ja seljal helkjad tiivad. Nende isaks on hõbedane härra Kuu. Tal tähed on vennaks ja naoks tormituul. Hõbevalged kuutütred koos papsiga valgustavad ööd. Kuulasede ees, kuu taga, põhjanael helgib eredalt taevalael. Tähesära. Valgustada, see on nende töö. 12 tundi vältab õhtu ja öö, hiljem näed, kui tähtis on öölaste töö.
öö lõppedes hommiku udude unistes helides hämarik valgusesaua koidule ulatab. Imetabaselt hahetavas aovalguses uus päev end uuesti luua saab. Tavaline päev sel teistmoodi maal algas nii nagu ikka. Alla aovalguse helke laterna. Ööprintsess hämarik valguse poeg koidule ööpäevasaua ulatas. Lõi aovalguses särama siis koidukuma ja uhkelt ja toimakalt tõtlikuna läks tööle haldjate, liblikate, tirtsude, pisimutukate toimekas salk. Valguse leedile nüüd handkem hau, tema käes on võim ja valitsemissau. Sillerdavad kiilide kaunid tiivad, kui nad uuest päevast kõigile sõnumeid viivad. Päikesepoisid hoburakendi välja tõid tallist. Hoidsid nad hoolikalt seda vara kallist. Päike taevakaarele tõusis. Rakendi ees tulitäkud, keda hallata jõudis. Suur ja vägev päikeseisand. Vaid päikesepoiste abiga. Kuskil pinises sääsk. Kuskil kärbes kisas. Päev! Uus päev on algamas. Nüüd tõuske üles magajad. Siis, kui teised kõik veel unes noristasid, haldjad mutukad õietolmu koristasid. Soputasid lehti ja oksi ja puid ja paitasid õisi üksikuid. Nende kogutud tolmul on võimu ja väge ja nende puudutusest taimede kasv saab loksakalt äge. Pisimutukad sumisesid täies hoos ja neil käis üks tants ja trall vahel tööteoga koos. Esimesi päikesekiiri aovalguses püüdsid, vette neitsid, kes ärkvele hüüdsid, unimütse, kes laines suikusid veel, laisalt liikudes hulpisid pinna veel. Tuli saada korda palmikud, sabad, päikesekiirtes sillerdavad. Tuli saada juustesse klamber või paar ja uudistama ujuda, mida päev see kaasa tuua saab. Häävete ema ümises üht imekaunist viit, mis lummas möödujaid alati. Ühel hetkel oli tehtud see päev
oli tehtud see töö. Valgel leedil oli aeg ööpäeva sau ära anda käest. Algas öökuninganna valitsemisaeg. Videvik võttis maad. Veel läheb tund või paar ja siis lahvatab taevas loojangu ehapuna. Veel kõvasti. Ehapuna silmailu pakub hetke või paar ja seejärel ööpimedusse mattub maa. Öökuningannale nüüd andkem au. Tema käes on võim ja valitsemissau. Sammus rahus ja vaikuses öökuninganna õudne ja ilus. Teda näinud vaid need, kes kusagilt pilust on julgenud teda piiluda, avastamishetke kartmata. Kandis ta jaaniustidest krooni, õige harva istus ta troonil. Kuninganna kaaskond toimekas, usinasti pimeduses toimetas. Varjude riiki vaja oli ära viia, putukad kaotanud olkes tiivad. Elus olendid, kel hinge polnud enam sees. Tuli välja tõmmata rohust ja veest. Tahimed, õied, mis närtsinud elutud, tegid nad üheskoos suurt puhastustööd. Kassid maad ja külvasid uut elu. Keset ööd tehti mõndagi ägedat head, millest sina, kuulaja, ka aimu saama pead. Öölaul. Aga et öörahva elu poleks mornimast morn, töö tehtud trikitas ööliblika ja ämblike hord. Konte väänese krigistas nahkirte ja ämblike parv. Läikima löödud valitsejanna küljes sai iga sulg ja iga ta karv.
taevasse tõusis, kaasas tähelased säravad. Kui kirkad täpid nad ääristasid linnuteed, öötaevakaart, ajaaknaid, väravaid. Kuutütred malbel häälel laulsid isaga üht ammu loodud viit, kui kuulatame korra, see kõrvu kostab meilegi. Vihmana ma saajan aeda. Tulena ma lendan ringi. Vihmana ma saajan aeda. Tulena ma lendan ringi. Sinu eest Sul nähtud on ööpäevaring. Aeg teada, miks kutsusin kaasa sind. Kaema üht lugu, mis lõppeda võinuks krahhiga, täis mati või vähemalt šahhiga. Öömil kuujada tütred nii sulnilt laulsid, väikene viiv tundis rahutus suurt. Tundus, et koduses kellatornis küll kaunis ei juhtu kunagi midagi uut. Oli tema elu vaid üks ja sama, igav üksluine ajaraam. Tundus talle hoidis tagasi teda ta isa, et ei midagi põnevat juhtuda saaks. Pakkis kohvri ja ööpimedal tunnil, oma südame kutsel ja hinge sunnil lahkus kodust teadmata kuhu. Isa valvas silm oli hetkeks vaid vajunud looja ja nüüd kuri karjas. Ei tea, mida toob kaasa järgnev, kui ajakorrast on kadunud viiv. Oh, rumal! Kuhu läksid küll siit? Kellale mehele ütles, pean leidma ta veel enne hommikut, ehk ei märkagi keegi ja paika jäävad kõik normid ja reeglid. Isa lahkus tormituulelt laenatud täkul otsima viivu. Polnud kaugele jõudnud veel viiv. Oja kaldal märkas ta, kuis Koit ja Hämarik teineteist armunult vaatavad. Kuulates korra, mida nad räägivad, kui kõrvu kostus lummav viis. Jää mu armsam, hetkeks mu juurde veel jää. Sukuju õrn ja vaade hell su silmist, kes teab, mil neid ma jälle näen. Veel viibuks jää mu armsam, säilita hetkeks veel
otsepaistest. Elu on sinuta kurb. Viiv mõtles, kui kahju on sellest, et kohtuda saavad nad vaid viivuks. Ta võttis paunast kotikese, milles hald ja tolm, 2 kuukiirt ja punus neist nobedasti lõpmatuse märgi. Ja enne veel, kui keegi nägi, jäid Koit ja Hämarik nähtamatusse viivu lukku kui kuldsesse puuri. Kui võluväel kaob aeg ja jääb vaid igavik, on iga viiv kui 1000 sajandit. Viiv kuulatas veel korra nende laulu ja pärast lahkus ajalõhetel labürindi kaudu. Arglik õrnad kogub jõudu, õnne ubisev leeg, ainult hetkel, ainult vahel tunnen, kuis mu süda lööb. Palun toida seda sära, et see ei kustuks ära. Hüütlev helg mu hinge peeglis. Palun toida seda sära, et see ei kustuks ära. Hüütlev helg mu hinge peeglis. Eks hiljem näeme, kas tundeid suuri kandis lõpmatu koos oldud aeg või tekkis mõra tundeisse ja lõputult lõputu tundus aeg. Rändas edasi väikene viiv, tehes siin-seal peatusi. Ta vaatas ööuduvahus, kus kasvasid seenemütsid ja kuulas rõõmuga üksi, kui saagisid ööviiulid. Jäi lummatuma kaena, kui tantsis tähepiiga. Viiv liikus edasi ajalõhete labürindi kaudu. Nii ei märganud teda isa taevast kõrget ega madalat puudelatvu riivates. Ei märganud teda ja tundus aasta ja hetk teda ärevalt hüüdsid tagasi kellatorni. Ta kippus hilinema. Kärgatas kõu ja lendu läks sau kuningannal, mis oli käes ja ajaauk tekkis, kui kärgatas veel kord kõuepauk. Ei juhtu ju eriti sagedalt, et kogu ilm muutub korraga täiesti ajalagedaks. Kaos! Läks segi ajarütm, loomulik kulg. Ei saanud enam aru, mille algus või sulg.
öö ja päev ei saanud vahetuda. Jõud oli kadunud hetkel, see tekitas õudu, võttis ära usku ja lootuse jõudu. Tund, sekund ja minut lebasid kui halvatult maas ja aasta. Nende vanem õde oli kõrval neil, juukseid katkudes jõuetult halamas. Ajalagedal ajal ööpäevaks ei muutuda saa, kõik on kui kaoses ja alguse lõputa. Tundub olevat aeg ja ruum, segadus oli tohutu. Otsis päevasoe koitu ju hämariku ööleedi, kuid nagu vits vette olid kadunud, polnud näinud neid keegi. Emad mures hüüdsid kui ühest suust. Too teavet tuul, udu, aimu anna, kus on meie lapsed, armlas koju neid kannab. Kuni viiv, koit ja hämarik on kadunud, ööpäevaringist ei saa juhtuda head ja lahendust mingit ei leidu me loole. Kõik olid äkki just nagu uimas ja nagu unne vajusid. Peatu viiv, ära kiirusta, sosistas isa ööpimedusse. Tule tagasi, tütar armas, muidu kaosesse jääb kogu maa ja ilm. Sina ja mina, meil tähtis on amet, palun hukatusse ilma, ära lase. Pöördus tagasi murest murtud isa, kuid koormale oli tulemas lisa. Ta nägi, kuis purunenud kord ja rütm olid toonud kaasa kaose ja veel üks mure isa tiktakki, kui välguna tabas. See kaos pojad vaprad oli jalustal raband. Käis kehast läbi tal kõvar raks ja oimetult maha kukkus ka paps. Ööemand kuulis, et kadunud on väike viiv. Ta virgus ja mõtles. Saadan kaarnaid üle ilma laiali viis. Nemad ajarütmist saavad olla ainsana vabad. Linnud lükkasid laiali tiivad ja kloppisid sabad, kihutasid kui tuul üle mäge, mere, leidsid viivu, kes seentele just oli ütlemas tere. Sinises videviku valguses polnud märganud ta, et aeg ammu valgusel on tärgata ja ilmal uuele päevale üles ärgata. Kui kaarnaid kuulis, mis segadus on tema lahkumisest tekkinud, tundus, et elu on tal nüüd läbi, sest tal oli juhtunu pärast nii häbi. Oli tegutsenud ta mõtlemata täiesti ajulagedalt ja jätnud tahtmatult maha kaose ja maailma ajast lageda. Viskasid kaarnad turjale viivupiiga. Sõnum oli isalt. Me ei tee sul liiga, tule koju ja sätime aja taas virgeks ja klopime päevasooja taas virgeks. Viiv koju jõudis, kõik virgusid. Kuid miski oli veel puudu, koit ja hämarik. Selleks, et murda lõpmatus, ootas ööpäevarahvast veel üks katsumus. Teadsid kõik, aeg ei saa minna edasi, kui kuhugi on tekkinud lõpmatuse kammitsad. Ainult suure koosloome võluväega neid üleüldse murda saab. Nii läks, et päike ja kuu tõusid korraga taeva. Keset seda segaduse aega. Sädelema lõi kaste pärlitest aas. Vennad ja õed, kõik mida pidid korjama. Korraga kestsid pikaks viivuks päev ja öö. Et saaks murtud lõpmatuse kammitsad, tuli ämblikel põimida vaip kahvatutest kuukiirtest ja pisimutukatel katta hommiku uduses kasteses kasvanud pärlitega viimne kui paik ümber igaviku kuldse puuri. Päevasooja sosinaist loodud vihmasabin, mis langeb maale proua pilve abil, teeb puuri nähtavaks ja enne veel, kui öös tekkinud helked kastepärlid avavad lõpmatuse väravad ja saavad sirged ajama tänavad ja saab tagasi elurütmi tiktak, tuli teha veel viimane trikk-trakk. Imesõõr, mis tekib siis, kui kuu varjutab päikese, pidi tekitatama taeva. Et lõpmatus saaks murtud ja täitsa uue alguse saaks ajarütm. Pean mainima, katseid tehti rohkem kui üks.
avanes kuldne puur ja imestus oli suur, kui leiti otse kui silme alt Koit ja Hämarik. Ikka veel armunud, ikka veel südames tuline tarmukus, kuid jäävad igavasti nad vaid peiuks ja pruudiks, kuid vaatajaile see ehk polegi nii suur uudis. Aga lõpuks õnneks toimis see imede ime ja taas on meil valge ja taas on meil pime. Teie ees on kõik 60 loovuse ja looduse laagri laste noorte, nende juhendajad. Ja neil on teile teha veel üks suur lõputants. Juba varakult siis mererandalain. Ja veidi ringi käid, kuni päevitunud tütarlast sa näed. Kui on ilustab, hoia pilgutel peal, kui ei meeldi talle, leiad teisegi seal, sest on suveaeg, millal südameski lahedam on kõik. Ja kust äkki neid ära põruda siin minutiga võib. Suvi. Meeletu suvi, lõputult pikk on päev, kauaks nüüd jälle jääb. Suvi, vallatu suvi, oleks vast tore see, kui ta nii kohe lõpeks veel. Oli karvamisi aeg juba ammu ilma otsas, ligi voona soojana. Saapad olid väiksed ja kindlad olid aukus. No nii, ja nüüd mul on aeg tutvustada teile kõiki meie suurepäraseid osatäitjad. Palun liikuge vaatajatele kummardama aovalgus, uduhaldjad, päevasoe, Koit ja siis ka päikene ise, päikesepoisid, palun. Pisikesed, putukad, mutukad, tirtsud, mummid, lepatrinud ja proua Pilv. Järgmiseks ma palun teie ette Eha Puna. Näkineiud ja vesinentsid, palun, ja veteema. Nüüd ma palun kuutütred, kuulased, öökuninganna, ööliblikad, ämblikud, nahkkiired ja kaarnad. Hämarika ja Pidevik. Ja nüüd mul on hea meel tutvustada teile härra Tiktak, aasta, hetk, viiv, raasuke, sekund, minut ja tund. Ja kellamees. Etendus valmis ühe prooviga. Hurraa, elagu suvi, elagu lapsed ja noored ja elagu Eesti ja elagu Chicago eestlased. Dekoratsioonid valmisid ühisloomena. Meie laagrikunstnikud olid Ariana ja Monika ja meistrimehed Margus, Toomas ja Kristjan. Ja veel oli meil abis Marek.